pele ke qala hle ho na le palenyane e kgutshwanyane yo e ka nna ba wa e tseba mara ka utlwa ho lokela ho qala ka yona le tsheare la letsatsi la kajeno. Ho thwe ho na le batho ba neng ba palame sefofane ba tloa naheng e nngwe ba ikela ho e nngwe ya ha ba ntse ba palame re a tseba ho ba ileng ba palama sefofane hangata ba tla o jwetsa hore ha se feta ka hodima lewatle o tla utlwa ho tsitsinya ho no kapa ha se feta hara moya o moholo o tla utlwa hore ehlile se batla sa laole hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho thwe ya batsatsi leng ya re ha driver ga ena e ntse e kganna ya sefofane pilot ena e ntse e kganna ya ba ho fihla moya o mobe ebile se tsamaya ka hodima lewatle ya ba ehlile ho fihla boemong bo e kae ka re utlwa ka se ya mohlola ehlile se ka nna sawa. Jwale re a tseba hore sefofane ha sewa hangata ha ona motho wa phelang batho bohle ba ashwa. So nakong eo sefane se ne ehlile se fanang ka mathata a sera se le ba fatshe ba le ka ho se laola se hana ho laoleha a leka ho aleta batho hore hei ehlile ka re bothata bo hlaile. Ho thwe ya ba motho e mong le mong wa tshowa wa phenika wa ipotsa hore na jonna o e le hore se le qetello ya bophelo wa tseba he makgowa e mong le mong wa santsa atamela pela motho wa hae a leka ho mo haka bona hore ke kgetlo la ho qetela. Jwale ka ga sefofane sena ha motho e mong le mong a na lla ntse le rata ho no na le mohlankana ya neng a ituletse fatshe setulong sa hae a sa etse le rata a itholetse a sa re letho ho fihlella motho wa pela hae ya motsitsinya a re wena molato keng ha o relaxitse hakana ha rona ka o fela re lla ne le mohlankana wa lekgowa ho thwa ba mo araba a re le wa ka ke hobane mokganni ke ntate. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ka mantswe ya mang itse ha batho ba ntse ba lla yena o na tseba ga ntseng a kganna sefofane sena ke ntate ene ke ya mo tshepa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho tla tshoa batho ba sa tsebeng ntate enwa empa hobane nna ke ya mo tseba ke ntate ke ya mo tshepa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ya ba sefofane sena ka nte se fihlela ho tsitsa maemo a ba hantle ya ba motho e mong le mong wa thaba o qala ho relaxa. Jwale ke rata ho bua mantswe yana le tsheare la letsatsi la kajeno hore bophelong ba hao dumella modimo ho nka the driver seat mo dumelle hore a kganne bophelo ba hao ha le ka pele ya bo kganna le nakong tseo maqhubu a tswang ka matla wena ha ona o tshowa o tla re ke ya tseba mokganni ke ntate. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. E tla re ha batho bohle ba phenika ba re na moleko o tjena na o teng motho a ka tsebang ho phela le ka ga dintwa tse tjena mara wena o bo relaxitse hore mokganni ke ntate ka ga sefofane sena mara bothata ke ha o sa mo beya mokganni. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko ha o sa beya modimo mokganni o beile dintho tsa bophelo bona tse kana mohlomong o dudwa ka ke tsona tse pele bophelong ba hao moratuwa wa ka qetellong ya letsatsi ha dina ho tshepahalla. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho se mona meme metsing o bile mantswe a mang a re modimo ke tshepo ya rona e tileng. Baratuwa le tsheare la letsatsi la ka jeno ke rata ho tshwara modimo ke tshepo ya rona e tileng. Ha re ya latela modimo fela ho leka le hlonolo ho bona hore na ebe na a ka se re ne le hlonolo na ha ka gona re molatetse re tseba hantle gore le hlonolo la rona le tiisitswe ke lehodimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko mo teng ha re na qeaqeo wa tsa ha re na qeaqeo le mohlang re llang le mohlang re leng ka ga mathata re le motho ha re sheba a bona hore a tjena ha ke so a bone mathata gona re tsamaya ka tshepo ka ga ona re mokganni wa sekepe sena mokganni wa sefofane sena ke ntate o tla lokolla. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha ke sena ke bua le manhla le tsheare la letsatsi la kajeno but ke a o kopa hla moratuwa dumella modimo ho nka the driver seat bophelong ba hao mo dumella kganne bophelo ba hao. Wa tseba ha o palame koloi mona e tloang ya toropong ha eba o ya toropong ha ona taolo ya hore na driver e ka tswa le ka tshenula kapa e ka tswa le kae mara driver yona ya tseba e tla fihla toropong. Ke leka hore leetong la bophelo hona le hore ho utlwe kae ka re maeto a rona bophelo ka di direction tseo re sa di lebellang mara qetellong ya letsatsi re ya tshepa hore driver eno toropong teng re tla fihla. Ha re na le modimo ha re tsotelle hore na direction ena ye kang ke a bona ya bophelo ba ka ha ke e rate but ha ke na le modimo toropong teng ke tla fihla. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo mo modimo wa mpileditseng teng ke tla fihla ene e tla ha ke fihla ke tla bina sefela se setjha ke re bokang Jehova hobane mohau wa hae o hlola ka o sa feleng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke kopa re ke re phetle lentswe la modimo hle
jwalo ka ha ke tsholo ke re ha ke tlo ba motelele ge ke re le phetle ho Daniel chapter 5 verse 6 verse 5 ya yona. Yaba sefahleho sa morena se fetoha hang. Ke kopa tshwarelo na ke chapter 6 verse 5. Ke kopa tshwarelo chapter 6 verse 5. Yaba banna bao ba re re ke ra fumana sebaka le ha ile se le seng sa ho ngosa Daniel. Ha e se hobane re ka se fumana bakeng sa molao wa modimo wa hae. Verse 6. Yaba mahosana ao le maranana ao a mathela ho morena a fihla a go ho yena. Morena Dairusi phela ka ho sa feleng. Mahosana a mmuso kaofela le maranana le babusi le baeletsi le matona ba dumellana ho ngola molao wa borena le ho etsa taelo e tiileng e bolelang hore e mong le e mong ya tla etsa thapelo ho modimo o mong le ha ile ho motho ho modimo o mong le ha ile ho motho ka matsatsi a 30 ha e se ho wena morena a akgelwe le meneng la ditau. Amen. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bako haholo. Daniele o ne a se lefatsheng la habo o ne a tshaba modimo Daniele mara jwale o ne a se lefatsheng la habo o na le lefatsheng la kgoleo. Ho thu ya re hantsa le moo o ne a sebeletsa morena ka boikitlaetso bohle ebile morena a morata. Mahosana na mang ebile a ba mona hore jwale morena o rata Daniele a se le habo mona mara re bona morena wa rona e ka wa morata le ha se habo mona. Hona le ntho ke ratang ka mohlankana yenwa Daniele le ha ana le setjhabeng se seng sa habo ha ka ba lebala modimo wa habo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Le ha le ka ru ditjhaba tse neng di sa dumele modimo wa lehodimo mara ha ka ba lebala ho dumela modimo wa lehodimo. Ha ka ba itebala hore na yena ke mang. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Re lefatshe lena leo re phelang ho lona leo e sella habo rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Lentswe la modimo le re ha re dumela ho modimo re tshwarelwa dibe maphelo a rona a patilwe le Kriste le hodimo. Ka mantswe a mala ha re ntse re tsamaya lefatshe lena mara ha re sa le ba mona re se re le ba le hodimo. Daniele o ne a phela jwalo le yena lefatshe leo e sella habo. Re phela jwalo re le bahalale di lefatshe lena leo e sella bo rona. Daniele botle ba hae ya bahale ba le modimo wa hae. Lefatshe lena leo re phelang ho lona e se ka modimo a ka re thusa kereke ya modimo ya baharelle ba le modimo wa rona. Jwale monna yena o ne a lokile a etsa dintho tsohle tse lokileng. Yaba mahosanana a re ha ona letho leo re ka ra tshwarang Daniele ka lona. Ka mantswe mo hore a qetellwa a fungwane mohlomong a le molato kapa a bolauwe kapa a tshwerwe o fedile ka ena. Ha ona letho leo re ka ra le etsang ra mo thola ho lona because ke motho ya itoketseng a senang taba tse ngata. Ntho e nngwe eo re ka ra mo tjheang ho yona ra mo pitla ke modimo wa hae. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Mahosanana a dula ha mmoho a rera Daniele ha mmoho. Re phela lefatshe lona leo mahosana le fifi ana lo kopana ha mmoho ebe a rera bophelo ba ka ebe a rera bophelo ba hao. Mara ke rata ba ke ba bue mantswe ana jwale ka mahosanana a reng ha ona mo re ka ra mo fumanang teng ha e se modimo wa hae. Because wa tseba ha ba ka ba o lata ka modimo wa hao jwale modimo wa tshwere the driver seat o tlo relaxa jwale ka mohlankana yane. Ho thwe ba re ka mo lata ka modimo wa hae. Ha re lo lata morena re mo kope ga etse molao hore ditjhaba tsohle tsena henyena ya hae di khumamele yena fela. Ho ska ba le monyatla khumamelwa. Morena ba tise taelo yena ya hae ka molao wa ba mede le ba Persia. Mehleng eo ha o notisitswe jwalo ko bontsha hore setabe ka fetoleyang. Ya ba ka nnete ke ba o he ba tisa tabena ba loa marabana bona ba loa ba qeta wa qeta ba hlaisa pela morena. Ba re morena ba kiena morena ha tsebe hore na ho ntse o batla mang kana kwena. Morena dumellana le mahosana hae
ha qeta ho dumellana le ona ho thwe yaba verse 8 mo yaba morena he o tisa tabena o ifitisetsa hodima setjhaba hore ho tla khumamelwa morena Jairus fela ka go se ka re ho Babilona ka mona ha ona ho khumamelwa modimo ye moo. Verse 10 ke kopa mema metsing o ko re balle yona. Daniela ha utlwa ho ba molao o o ngodilwe a ikela tlung ya hae mme difensetere tsa ntlo e ka hodimo ya hae ha di bulehetseng nga Jerusalema a khumama ka mangwele hararo ka letsatsi a rapela a boka modimo wa hae jwalo ka ha ana ntse a etsa pele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Daniel ke enwa o sa utlwile hore boemong bona nka nna ka tshwarwa nka nna ka bolawa ho so beuwe melao e reng re se hlole rapela modimo ofe kapa ofe. Hang ha utlwa molao ona pele a ka nahanisa taba yena pele a ka ba le maneri ya hore na o etsa jwang ho thwe ya ba hang o ya ntlong o ya ka moreng ka hodimo itse ha fihla ya ba o bula festere ya hae a e bula e shebane le Jerusalema. Jerusalema ine le habo mo khumamelwa modimo wa nnete. Ya ba o bula festerena o sheba mo ya ba o warapela o hweletsa modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha ke tsebe hore na wena ha o kopana le maemo a saeng hantle o etsa jwang. Ha ke tsebe hore na mohlomong o dula fatshe wa lla kapa o dula fatshe wa nahana hore na le nna ke tlo etsang in revenge. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Marena pele ya ka etsa eng kapa eng a nyelela ka moreng ka hodimo. Ya ba o bula festere ngabo Jerusalema ya ba o bitsa ho modimo. Lentswe la modimo le ra khumama fatshe a rapela phamisa modimo ka rabe mo bona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Bomme le bontate le batho ba batjha ha e ba ona le ntho eo modimo a e hlokang ho rona ke o re ka nako ya o lekwa ha rona re phamisetse mahlo a rona hodimo re bitse modimo. Ka nako ya o leka ha rona le rona re bula festere shebile le hodimong re jwetse modimo o ya halalela. Pele re ka ra shivara pele re ka leka hore na re tlo itwanela jwang pele re ka leka hore na re batla maneri a feng re bitse ho modimo. Monna yena o sa fuwe molao wa ha o bitse ho modimo but a tseba go kwa modimo a tsamaya ka moreng ka hodimo a bitsa ho modimo. Diabolo suna tseba hantle hore mona ke motshwere mara ha e ba ona ntho ke e ratang ka monnenwa le ha ana santsa tseba hore mona teng ke bo ba ntshwereng teng a bana monyetla mara bonyane motho ya o khiphaileng the driver seat ke modimo ke yena ntate yena eo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho theba mahosanana hanga mutlwa aya ho morena re morena Daniel ke o sa tlotse molao wa hao. Ho thwe morena pele ha ya utla bohloko ka lebaka la banane ya morata mara jwale ka lebaka la bona saenze molao ona o tisitse ona sena monyetla a lokela ga ise Daniel le meneng la ditau. Motho ya neng a hloleile ho phetha molao ona ona iswa le meneng la ditau ona sa isu ditaung fela mara ona iswa ditaung tse lapisitsweng. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Diphoofolo tsena tse hlabo tsona ba tsona ho thwe tau le ha e le phoofolo e kotsi hakalo ho ka etsahala hore neng ha e kopana le wena o le motho kapo e le phoofolo e nngwe ya iphetela fela ebe ha e lwane ha o ka kopana le yona e kgotsi mara ha o kopana le yona e lapile ha ena monyetla o tlohella ho hangang ha. Tau tsena di ne di lapiswa pele motho a dielwa ka ga tsona di ne di lapiswa pele ka mantswe hore e tle ga hang a sa tlase bakeng mane tsabe se ntse di mo tjhesetsa tau tsena di sa batle le ntho di mo harasolla di fihla tlase mona ha di fihla fatshe. Ho thwe ba ka nnete morena ha ona ntho ya ka e etsang o lokela ho phetha molao ona. Ya ba Daniel wa nkwa ditau tsa lapiswa itse ha ka di lapile hantle di batla nama. Ya ba Daniel wa nkwa o khaolo o tshelwa ka ga le mna la ditau. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko. Hona le mantswe o ke ya ratang a buang ke morena Jairus nako eo ba mo akgelang ke kopa o go ga balle ona ke gola ke chapter 6 mo verse 16 karolo ya o qetela ya yona. But ho ka e bala tloa hona 16 mo e se ka sokodisa. Ya ba Daniel ka taelo ya morena wa tliswa a akgelwa le meneng la ditau. Morena a bua a re ho Daniel modimo wa hao o mo sebeletsang ka tiisetso o ke o namolele. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Morena eno ka lebaka la wana ya morata sena ntho ka etsa empa he a bua le yena re morena wa hao hle
yeo mo sebeletsang ka tiisetso a ke a o namolela. Ya ba Daniel wa kgelwa ka ga le mena la ditau bosiu bohle lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. O na kgelwa ile bosibu ho thuya batsatsi le hlahlamang o se Morena a hlatswa e sale ka meso a lo sheba Daniel. Ya ba wa hweletsa ke kgola ke verse 20 mo mema karabelo ke kopa go ba le yona. Ha fihla lemeneng a bitsa Daniel ka lentswe le hlomohileng. Morena a bua a re ho Daniel, Daniel mohlanka wa modimo o phelang, modimo wa hao o sebeletsang ka tiisetso na o tsebile ho namolela ditaung na. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Morena Dairusi ha tsebe Jehova wa makgotla. Morena Dairusi ha tsebe modimo tsebela medingwana. Mara hona le ntwe makatsang ka morena yenwa. Ha fihla ka mona o re Daniel mohlanka modimo o dimodimo lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Mohlanka modimo o dimodimo na morena o tsebile ho pholosa na. Ke kopa re fetela verse 21. Ya ba Daniel o re ho morena, Morena phela ka ho saeng kae. 22. Modimo wa ka o romile lenyolo ila wona, mme o thibile melomo ya ditau hore di se ke tsa nketsa letho, hobane ke fumane ke sena molato pela wona le pela hao morena, ha ke aka ka etsa letho le lebe. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Morena eno wa fihla wa hweletsa Daniel mohlanka wa modimo o phelang. Ke na le boipotso ba hore na ebe morena Dairusi ona sa ona ntsa tseba ho medimo ya bona yona ha e phele na, because ha fihla o Daniel o re mohlanka wa modimo o phelang na morena wa hao o lokolotse na modimo wa hao o lokolotse na. O bua mantswe yana wa araba a le karu le mena la ditau. Ya ba o re modimo morena wa ka o lokolotse o thibile melomo ya ditau. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Hona le ntho ye mohlole mmakatsang. Ho thwe diphoofolo e seng tau fela mara phoofolo tse ngata. Ha e ka mohlala itse ba ho phela di tsheletse mohlomong ka mo di phelang ka teng. Ha o ka tlisa ya bosupa phoofolo eo di a elwantsha, because di dumela hore rona re se re le lelapa wena o motjha. Pele di tlwaela di tla ke di lwantshe di hlorise di etseng kaofela. Jele motho e mona bua mantswe ana hore ebe mohlomong Daniel itse ha kena ka ga le mena le la ditau, ebe modimo le yena o la mo fetola tau ya ba tau tseo ha di bone motho di bona tau ye nngwe. Mara potso ya ka e hlamona hore ha ene ba di bone tau ye nngwe di ka bentse di lwantshitse, because di re tau ena ya fihla ka ga rona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha eba o tseba tau ke ntho e itlhomphang hampe ya itlhompha. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke kutlwe ha e hlaloswa ho thola ha o kare wa tlisa tau ye tshehadi ho tau ye tona. Tau ena e tona e sentse e palesitse e batla a motshehadi. Ya ba o tlisa tau ye tshehadi yona ho thwe e keke ya robala le yona ho hang ho fihlella e ithutile yona. Ha e etse phoso yeno ho fihlella e ithutile yona. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. So tau ena tau tsena ya ba ha di lome mohlanka eno wa modimo ya neng a kgetswe ka ga tsona. O bua mantswe ana ho morena modimo o di thibile, modimo wa ka o di thibile melomo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ke rata o bua mantswe ana bosong bona le ha makapo le tsheare lena le ha maemo a rona bophelo a ka re akgela ka roma mena ditau. Mara modimo wa lehodimo yeo re mo sebetsang o tla kwala ditau melomo. Re tla tseba ho phela ka rama mena ditau re be re tswe re ntse re phela ka lebaka la modimo o re o sebeletsang. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Re tshaba modimo re sebeletsa modimo, mara hona le hore dintho di etsahale tse tshwanang le tse fapaneng. A tseba tse di re bere ha o di sheba ba utlwe ka re ke qetello ya bophelo, mara ke batla o bua mantswe yana ba le tsheang la letsatsi la kajeno a se qetello o fihlela Jehova itse ke qetello. Le ha maemo a ka ba phamela batho bohle, le ha go bo ramahla le ka ha ba sheba maemo ao batho ba ga phametse batho bohle, mara se qetello ha Jehova a so re ke qetello. Jehova o tla kwala ditau tse melomo wa tseba o di entse, o tla di kwala melomo. Wena se ka tshowa kena ka tshepo kena ka phatle phahameng o re modimo o tla lokolla ka ga dintho tsena kaofela. Pele ho mona ho na le bahlankana ba bararo bo bukena Daniel e buang ka bona, Shadrach, Meshach le Abednego, le bona ka tsela e tshwanang ho laetsa melao ya go se ke wa khumamela modimo ofe kapa ofe ha e se modimo ona o iketseditsweng
ho thwe ya ba khumamela modimo fela ya ba nkuwa ba kgelwa ka go se bopisa mollo hona le mantse o ke a rata mo a ba hlankana ba ba ga go ba buang ba ga morena le ha ile mona re a khela ka ga mollo bane re khumametse modimo wa le godimo tseba hore modimo wa rona o tla re lokolla empa le ha ke a re lokolla ha re tlo khumamela modimo wa hao bophelo bo hloka bofuta o jwalo wa batho tumelo ke ya batho ba bolo modimo le ha o ke wa lwanela ha ke tlo etsa bobi le ha o ke wa ema le nna ha ke tlo tswa tseleng le bitso la morena Jesu Kriste le boko haholo ha re futa yeno rona ha re tswe tseleng because maemo a kgannela re tswe tseleng ha re tloelle modimo because maemo a kgannela re tloelle modimo ha re simanyalo hobane maemo a lenyalo ha ya hantle ka ga ona re modimo le hona mona ka ga le mena lena o tla thiba melomo ya ditaba re tla tswa re ntse re phela le bitso la morena Jesu Kriste le boko haholo ho thia ba Daniel ha qeta o hlalosa hore morena ke sale teng ke a phela ho thwa ho heletsa morena a re Daniel tswa mo ha qeta ho tswa ya ba o laela setjhaba sohle sa Babilona molao wa change jolo wa fetoha a laela setjhaba sohle hore ha o khumamela modimo wa Daniel ha o se hlolo o khumamela modimo ofe kapa ofe ha o khumamela modimo wa Daniel bona lebaka leo ka nako tse dintse o hlelwa ke meleko ene e mengata ke lebaka la ho banna ntho modimo a e batlang wena hona le ba bangata ba tlo dumela modimo ka lebaka la bopaki ba hao ere ha ba tseba mo o fitileng teng ba bona o hlotse batho ba re hloka modimo wa hae re a ba tseba ba pholoswa re a ba tseba batho ba reng ke ba pholoswa mara wona wa hae modimo o fapane wona wa hae modimo ha o tshwane le medingwane e meng wona wa hae modimo ke modimo o phametseng dintho tsohle le ba hetene ba utlwa ba batla modimo le ba hetene ba tla ba re o re ke rekeng ya hao ke ka re batla modimo wa hao ga bone ha ka ra moleko o ntse o yeme o setse o dile ga bone ha ka ra mamena ditau ga bona ditau melomo ya tsona e kwaleya nama ile tsena ka pela yona mara ya ba modimo o kwetse ditau tsena melomo ya ba o ntse tsa mahara tsona fela ke a dumela le ha bebele sa tsho mona hore monna yena o na tsa mahara tsona mona a ntse a boka modimo a ntse a re ntate ha ona letho le ke la etswa ke wena modimo ha o hlolehi modimo wa rona o thibile ditau melomo le bitso la morena Jesu Kriste le boko haholo wa tseba ka ga moleko ha o shebane le moleko wa hao o sheba ka nqane ho ona moleko ofe kapa ofe bere ha o rapela gore modimo ke ya o leboa gobane wena o tseba o ntsha batho ka ga meleko itseng ba tswe bana le bopaki ba tswe ba hlotse tumelo ke ya batho ba jwalo ke a dumela Daniel o na tsa mahara tsona mona a ntse a re modimo ha ona ya tshwana le wena a qala o bona mohlolo o jwalo gobane dintho tse di bomme le bontate re batho re ntse re phela nameng ka lebaka la o phela nameng di ka re tshosa le ha re dumetse modimo wa tsona kalo ha o so tholwa kgelwa ka ga lemena la ditau o so utlwa gore modimo ka lebaka la ho tshaba ka lebaka la ho rata re ke dumela wa kgelwa ka ga lemena la ditau but teng ha ke dumela gore ke tla tswa ke ntse ke phela mara ka lebaka la modimo o go sebeletsang re tswe re ntse re phela le bitso la morena Jesu Kriste le bokwe modimo a re thuse kereke ya modimo hore re hopole hore dintho tseo re fetang ka ra tsona ke taba ya bopaki hle bo tlo o thusa hosane bo tlo hosane ha o thwe o fi o agelwa ka ga mollo ka lebaka la modimo o ba go modimo o lokolotseng ditau o tla lokolla le mollong ona le bitso la morena Jesu Kriste le bokwe haholo wa tseba modimo o ba o tshwara o boloka o bile o boloka le bana ba hao ho thwe ha o so bone tumelo ye tjena ya motho wa tsebang hore a bona diteu a kgelwa ka ga le mena la diteu a nna re modimo ke modimo e re le ha bana ba hla bana ba sa tsebeng letho ka modimo modimo wa utlwa lokela ho ba hopola ka lebaka la mma bona le ntata bona ba ile ba tshaba modimo ka lebaka la mma bona le ntata bona ba ile ga le ha o sena monyetla wa o sebeletsa modimo ba re tla ema re setse re dile ha rena o tloa pela modimo e a yemelwa nthwena bo mmele bontate e a yemelwa nthwena ya modimo e a yemelwa ke bile mantse yona ha ke qala mona ka re ha re sebeletse modimo wa rona hobane re le ka lehlonolo ha re ke re leke re bona modimo a ka re beya kae but re sebeletsa modimo hore modimo lehlonolo la rona it's guaranteed le haeba hosane nka kopana le moleko o motinya ha yo mokana ha ke tsotelle mara lehlonolo la Jehova le guaranteed
Tafita gore lehloonolo le mohau di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka. Hela le ha o ka mpona ke feta ka tsietsi tsatsing lena, mara tseba gore lehloonolo le mohau tsona di ntse di ntatele. Hosane ke tlabe ke le ka ga thabo, hosane ke tlabe ke hlotse, hosane ke tlabe ke tsamaya ke le mohlodi. Le nna ke bina se fela ke re hayo ya jwalo ka modimo wa ka. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ha re duleng ho modimo, ha re duleng ho yena. La ha ona le maemo a utlwang hore maemo ana e kare a nsitisa, e kare ke suto ho boka modimo. Ke buimantswe yona ka mehla ha ke jwetsa batho bopaki ba ka ke re le ka ga hangata meleko eo ke fitileng ka ga yona ka mohau wa modimo ke ekutlwe ntse ke na le mantswe gore nna ke re fela ntate o ya halalela. Mara hona le moleko ona o ene re ha o nketsa halla wa lefula ngwana ka le la mme wa ka, ne ke utlwa ka e kare ha ke na mantswe nka buang pela modimo. O utlwa ka e kare mara pelo ya ka e batla ho boka modimo, e ka e kare nka mo ngolla lengolo hore ntate o ntso halalela la o le tjena, ntate o ntso lokile le ha o le tjena. Ke ne ke kgathetse ke utlwa le molomo wa ka e ka go sutwa le ho bua gore ne le maemo e kutlwang a ntetebeditse. So ke utlwa ke kgathetse haholo ka ga ona, ke re modimo ha o le tjena ka re nka o ngolla lengolo. But ya ba ke ipha matla ke re modimo le ka ga maemo ana o ntso o le modimo, le maemong ana o kutlwang ke felletswe ke mantswe, mara o ntso o le modimo, o ntso o le modimo, o ntso o le modimo. Tumelo ke ya ba jwalo, modimo a re thuse ho tseba ho khumamela modimo. Le mohlang hona le maemo a hanang ha re mo khumamela, a tseba a hane o utlwa maemo ana e ka re nka ngolla modimo lengolo, e ka re nka ya ka ga hona le kone kutlwa ka re nka ya kerekeng ya ka ebe ke dula fatshe ebe ba halale di ba boka modimo sebakeng sa ka. Ke utlwa gore ke felletswe ke mantswe, mara le ka ga maemo ao eba ke re modimo ke kopa o mphe mohau wa gore ke bitse mantswe a semaka gona nka bitsa polelo tse pedi ka nna ka di pheta hangata. Ke kopa fela mohau o nne ke re fela ntate o lokile, o ya halalela, o lokile, o ya halalela. Bomme le bontate ya ba ke bona ho loka ha Jehova, ya ba ke bona ho loka ha modimo, ya ba modimo o fodisa pelo ya ka, ya ba modimo ha a felle moo fela, ya ba modimo le batho ba bangata e re ha ba feta ka ga moleko o tshwanang go lahlelwa ke bana ka jeno lena se ke tseba o tla ho bona ke re modimo o tla le tshedisa, modimo o tla le lebatsa bohloko bono, hela le tla hlola. E re le baneng ba sa tsebe modimo ha batla ho nna ba re ke lahletswe ke ngwana ke botse ke re tshepo ke modimo fela ka ga boemo bona. Le ha o ka ba ya di-counseloreng, le ha o ka ba ya bathong ba phahami, tshepo ke modimo fela. Ke na le ausi wa ka wa ngaka tabeng tsena tsa mafu a kelello. Jwale ke kgola ba bangata la mo tseba, ke a tseba ke ba bangata o tshwana ka ya tshwana heso le ke le mone LTV hangata. Jwale ke hopola ka nako eo ne le nako eo normally ha ona le bothata bo teng hangata ke approach ena ke tseba go tlampeya hantle tla le ka ho cancela a leke ho mpha dipidisi ke be hantle ke fole. Mara ka nako eo ke ne ke sa batle le ha bua, ke ne ke sa batle letho, ke ne ke jwetsa modimo ke re modimo wa ka ha ke batle le counseling kgetlong lena, gore ha ke batle anything, ke ipatlela wena o le modimo qha. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo, and a fela etsa. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho na le maemo a jwale bophelong o utlwa ka e ka re bile a phametse le counseling, o utlwa ka e ka re a phametse dintho tsohle, bo utlwa ga hashi le ha ntse ba nkgothaletsa ba re ke ye tlhabollo ha ba utlwe gore batho bana hei, le ha ntse ba nkgothaletsa ba re ke ye kerekeng ha ba utlwe gore tabena it's beyond moruti, le ha ntse ba nkgothaletsa ba re ha ba utlwe gore tabena e fetisa batho ba ntse ba bua ka yona ka fela moratuwa e ka nna ba ya re feta, e ka nna ba nka nna ka sitwa le ho fihlela botebo ba yona ha ke bua le wena. Mara ho na le modimo ye ka reng ha nkile the driver's seat ya ba bophelo ba hao bo a fetoha, ya ba o tshedisa, ya ba o tsamaya ka bopaki bo botjha o ho na le modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ho na le modimo bo mme le bontate, ho na le modimo ba hlankana le barwetsana, ho na le modimo batho ba batjha, ho na le modimo, ho na le modimo. Modimo eo a se motho, modimo eo a se ngwana motho, ha etse leshano, ha itse nkeke ka o lahla ka bona o tlwella, ha itse ditshepiso tsa ka ke eya le amen, ha itse ke ka morao ditshepiso tsa ka o di phethatsa. O teng modimo, ha re duleng ho yena ka tshepo. E mong a ka nna re mme a moruti bile se ke dutse molekong ona nako e telele, ke se dutse ka rabo mo bona ha ke so bone modimo wa lwanela. Mamela le tlholo ya hao e tlo ba jwalo fela,
e tla re mohla o e tshwereng ka matsoho e be se tlholo e felang e be le tlholo ya bosa feleng lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo dula ho Modimo batla Modimo rapela Modimo khumamela Modimo hleka ra boemo bono khumamela Modimo o lile ka bona ho lekane he ne ngolla ka bona it's enough ha ona mo di lotsa ha o di tlo sitisa boemo bono go botswela pele ha ona mo di lotsa ha o di tlo re boemo bona o so le nako e telele go re boemo bona bo tsamaye ha ona mohla di lotsa gona bo mmele bo ntate di tlo re etsa jwalo hona le nako bonna ba ka personality ya ka ke motho ana rata ho lla haholo ha maemo a sa e hantle fela ke yalla ke lle kutlwa ke ka nte ke ntsha bohloko ha ona phoso tabeng eo ba halaledi ha ona phoso hore o ka lla bohloko bo le teng wa ntsha bohloko ba fela mara ska dumella go satana nke monyetla a o lisetsa tsilena a o lisa osane a o lise beketla a o lise beke ska mo dumella o lile ha ngo bontse bohloko ho fedile go mamela Modimo batla Modimo hona nako ke neng ke dumela hore ke tlalla ke lle go fihlella ke bona o satana o sa bona hore ke selallane ka mehla yohle ha tata o etsang fela hwa ka ke lo Modimo le thapelo ya ka ke ya dillo fela tsatsi leno di lekane dinako tseno di lekane ke alla ke itlhakole meyogo ke eme ke re pele mo ke yang ke na le Modimo ya nkileng setulo sa pele bophelong ba ka ya gannang bophelo bona lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo Modimo a re thusa ke re ke ya Modimo ga se ke ga ba dilallane tsa ba halaledi ga se ke ga ba satana wa etse ba hle ba ratuwa a tseba o fumane bosubo bo le bo bongwe seng ha o tswa mosamo le metsi ntse re Modimo ho fihlelaneng la ho fela o itjetse pelong ya hore satana ha ke sa tlalla ka moleko ona ha ke sa tlalla you should know that ona moleko o lisele motsepedi ka polisi sesemo ha ke sa tlalla ka ona se go ne ile Jehova ntwa a se ya ka ke ya Modimo se go ne ile Modimo o tla nhlolela ke tla tsamaya ka tlholo ke le Modimo e le Modimo a nhloletse lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo gobane morago wa satana kono wa tseba go holleng ha rona ha re tlo bona Modimo wa tseba go holleng ha rona di gapha tsa rona ha di theole Modimo tsa motisa fatshe o tseba hantle this is why na kwena ka ofela a fana ka option e lolla wa tseba ga o ka khumamela mono o le ka ga bohloko bo tibileng ya ba go Jehova o Modimo le ka ga boemo bona wa tseba go Modimo tla thewa o tla utlwa le magodimo ga ha so ha re be mofuta wa batho hle le mo maemo a hanang teng re tseba gore Modimo wa rona o Modimo mme re lokela ho sebeletsa ke tsholo ka re a mang a mabaka a o re fetang ka ga meleko ka ona a mang a mabaka a o re fetang ka ga maemo a itseng ka ona ke lebaka la bane Modimo ba tla re be le bopaki o tseba hona le ba bangata ba leshome mo tlo kopana le bona o sane ka ga moleko o tshwanang so o lokela bona le bopaki ba gore ke ile ka feta batho Modimo a nhlolela le wena o tla feta Modimo o hlolela and ha o tlo kopana fela le batho ba tseba Modimo o tlo kopana le ba sa tsebeng le Modimo ba be batla ho Modimo ka lebaka la bopaki ba hao hore ka nnete Modimo ke Modimo so moleko o no mamelle ka nako tse ding o utlwa ka ekare moleko ona o thuma tshongimetse mara ha o tsere moleko ha o qeta ho o hlola o hloletse le ditlolo tsa hao o hloletse le bana ba hao le mohla satane a rerang ho plota moleko ona kgahlano le bana ba hao ka lebaka la hobane o hlotse Modimo ho ha di eno bas ma ona hlole o a hlola le yena ma ona hlole le bitso la Morena Jesu Kriste le bokwa haholo ke buimantse yona ka mehla ke re ba ratuwa gona re leboa Modimo ha re iphelele le rona fela wa tseba re phelela le bana ba rona re phela le ditlolo tsa rona because re ya tseba go lentswe la Modimo le re ha re entse hantle o tla re hlonolofatsa itsa melekong ye sekete this is why re etsang hantle le ha o sa dumeleng wa tsala le ha o hana re kgetha ho etsa hantle because ke re Modimo wa ka ha nka etsa hantle tsatsi lena o tlo hlonolofatsa gloria sosane o tlo hlonolofatsa ngwana ha o sane ke ne ke bo montse yona ho bomme ha ke gola ke ha re le thapelong ke re Tafita Modimo ha bua ka Tafita gore Tafita ke fumane Tafita mo nna pelong ya ka Tafita o entse ntho tse ngata tse ntle pela Modimo le ha e bona le dimpe tsa di entse di teng tse ngata le tsona mara re le ba Modimo ile a di swabela di betsa hae mara ka lebaka la dintho tse ngata tseo Modimo o bua mantswe yona gore ke fumane Tafita mo nna pelong ya ka o bua mantswe yona ho Tafita gore Tafita ka lebaka la bokgabane ba hao ka lebaka la botshepei ba hao ngwaneso mona o ebile o re Israeleng ho tla dula ba leloko la hao feela o re o bua mantswe yana hape o re le ha bana ba hao
ba ka kgetha ho khumamela medimo e meng e sele, ba ka kgetha ho tswa tseleng. O re nna ke le modimo ke tla ba kgutlisetsa tseleng ka leswae, ba tla kgutlela tseleng. Bomme le bontate re etsa hantle a mang a mabaka ke yona ao, hore le mohla ngwana ka kgethileng bobi, a kgethileng ho se loke, because bana bana ha re ba rome ha ba etsa a ba di tseleng. Mara modimo a mo hauhele, modimo a mo rekolohele ka lebaka la mmaya la hlola. So ha re be mofuta wa batho o ka hlolang, ha re be mofuta wa batho o ka lwanang, ha re be mofuta wa batho o ka tsamayang ka bokgabane pela modimo. Re siele bana ba rona le hlonolo, re siele ba ditlolo tsa rona le tse tla tla re se re le siko lefatsheng, ga ba le hlonolo la o tshaba modimo. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke fihlile qetellong ya molaetsa wa ka letsatsi la kajeno, ke sa fihlile qetellong tjena hle mantswe ka o qetela e ntse le ona no, hore ha re duleng ho modimo, hore ha re bitseng ho modimo, ha re tsebeng hore ha re sebeletse modimo wa tonki hle ba ratuwa, ha re sebeletse modimo ona o iketseditseng ka matsoho bana ba batho, ha re sebeletse modimo yeo neng a laba le qaleo, because ha ena a bile le qaleo re ne re tseba hore neng o tla qetella, o tla fela. But re sebeletsa modimo o phelang, re sebeletsa modimo o re ntseng, re sebeletsa modimo o ntseng dintho tsohle. So tseba hore hla mokganni ha ile ntate dintho tsohle di ya hantle. Lebitso la Morena Jesu Kriste le boko haholo. Ke a leboha ntate moruti. Hallelujah. Shapela Morena Jesu Kriste matsoho a maholo. Ka hara nako ya ntwa, nako eo meleko e o tlelang, diqholoso di o tlelang, haeba hona le ntho eo e leng bohlokwa ka ho fetisa eo e lebelletsweng ho tswa molomong wa hao, e lebelletswe ke makgotla a Satane, e lebelletswe ke makgotla a lehodimo, ke dipolelo tseo tlo di bua tsa pele ka hara nako ya moleko. Amen. So itlatse ka modimo hore ka nako ya moleko o tlo hlole ka baka la dipolelo tseo tla di bua ka nako eo. Amen. Ha o ko bone motho ha ntsa tsamaya moo, ha ka kgutshwa a utlwa bohloko, bohloko bo ha bo fihla pelong bo re tlepe, polelo tseo a tlo di bua tsa pele ke tseo a tletseng ka tsona, le haeba ka mehla yohle ha ka ba di biditse di ipatile, mara mohla pain e hlahang o tla mo utlwa hona o tla re e mo tla ba o bue hallelujah. Ha ke ta o kgutshwa ke Satan, a utla ho tletse Satan ka pelong e mong, a ha ke ta o kgutshwa ke Jesus, o tla bua motho le nako ya bohloko ho tswa Jesu. So a ko itlatse ka modimo hore le nakong ya bohloko ho kontshe dipolelo tse phedisang. Amen. E re nako eo Satane a otlang ka ditsietsi, a otla ka ditlokotsi, a otla ka mathata, e re ha na o tlalla ebe o re Jesu o tlile ke molopoli o thuhile ma. Ha Satane a otla ka bana ba sa utlwi, batho ba o soma ba re o pholositswe mara bana ba mo utlwi, ebe o bo re Jesu ke morena le ka hara maemo a tlokotsi. Ha maemo a bosula a tla o bitsa mang? Amen. Gona le sotho mona re tlwaetse ha maemo a mabe a tla e molemo a bitsa mme wa hae, bona mme we ha se re le ho modimo mona maemo ha le mabe a tla o hopole ntate wa hao, ha o e ho Satane, ha o kgethe Satane, ha o kgethe dintho tsa hae, ma o hopola modimo, o hopola modimo maemo a le mabe, ebe o re ke tla itshwarella ka Jesu le ka hara maemo ana. Amen. O ile mantswe mangare ha re etse diqeto tse fosahetse o bane re le ka hara maemo a bohloko, mara le ha o ka di etsa o kgutlela ho modimo re modimo ke swabile ke tla pela hao, nkeke ka shwa ka hara boemo bona mara ke tla phela. Ka lebitso la Morena Jesu kwa la mahlo hao, modimo wa rona o modimo o phelang, ya mohau ya lerato ya lereko, re etse se ka mohau hobane o modimo, lentswe la hao le wele, mme e molemo ya le utlwile mo etse ka mohau tlotlisong ya lebitso la moloki Morena Jesu, ha re re kaofela. Amen.